Tikti-nni yellan d iseggasen ayagi-nni, ass-agi tuɣal d tidet. Zik tella kan d tikti gar wigad iḥemmlen taqbaylit. Ass-agi tban-d am yiṭij, ad d-tlal tilivizyu taqbaylit. D ayen i nettraǧu d iseggasen ayagi. Imi neẓra wigad d tilivizyuwat yellan ass-agi-nni am akken tilivizyuwat s tmaziɣt, d tigad yessemsaxen idles-nneɣ, d tigad ixeddmen i udabu-nni ikerhen taqbaylit, ikerhen idles-nneɣ. Ass-agi-nni tilivizyu-agi mi ara d-tlal, d tin ara ɣ-d-yawin ayen i nettraǧu acḥal ayagi, ixaṭer s tilivizyu tzemreḍ ad d-tesbaneḍ amennuɣ aserti deg Iqbayliyen, tzemreḍ ad d-tesbaneḍ yis idles-nneɣ. Aṭas i iqeddcen, aṭas i ixeddmen yal ass, imi ur ufin ara anda ara d-banen, ur neẓri ara d acu i f iqeddcen, d acu i xeddmen, wigad yettarun, wigad icennun, wigad yettdisinin, wigad ixeddmen akk ɣef yidles-nneɣ. S tilivizyu taqbaylit ad d-banen, ad sen-nefk amkan, ad sen-nefk azal, ad ten-id-nessali, imi ass-agi-nni iɛdawen-nneɣ d wigad i ɣ-ikerhen, nutni bɣan ad ten-sseɣlin. S tilivizyu nezmer akkenni ad nessali u ad d-nesban ayen i nxeddem d wayen i yellan, ixaṭer taqbaylit tecbeḥ, idles aqbayli yecbeḥ, ayen i d-tettawi teqbaylit yecbeḥ. Nekkni nezmer ad t-nefreq gar-aneɣ, ad t-nwali am akken i d-yenna zgelli-nni, am akken d tamacahut ara nsel yal ass mi ara ɣ-tt-id-ḥekku jiddat-nneɣ, mkul mi ara tt-id-nḥekku, amar nufi yal tameddit ad d-nemlil ar ɣur-s akken ad ɣ-d-ḥekku tayeḍ. Ihi, tilivizyu taqbaylit d ayen ilaqen, ama deg umennuɣ-nneɣ n yal ass, ama deg umennuɣ f yidles, ama d ayen akken ad nissin amezruy-nneɣ, ɣef umennuɣ ɣef l'environnement, ɣef wayen akk i d aɣ-d-izzin. U ssarameɣ akken i diɣen akken d tilivizyu ur ntettu ara amennuɣ n tlawin, amennuɣ n warrac imecṭaḥ, tudert imeẓyanen, xaṭer aseggas-agi tamurt ur nettak ara amkan i umecṭuḥ, ur nettak ara amkan i lufanat, ur tesɛi ara azekka-ines. F ayagi-nni, d asirem ameqqran, am win yettraǧun iṭij, am win yettraǧun tafsut, ass-agi attan qrib ad d-taweḍ, ass-agi d ass amezwaru di meɣres, am akka yeǧǧuǧeg kullec, nessaram akken tilivizyu-agi d ayen ara d-yawin tafsut tamaynut yeǧǧuǧugen i tmurt n Leqbayel, u ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wigad iqeddcen, i wigad ixeddmen akken ad tili tagi-nni d ayen yellan s tidet, u ad d-ssegriɣ s yiwen wawal, d tiɣri ara fkeɣ i Leqbayel anda bɣun ilin, ama di tmurt n Leqbayel, ama di berra n tmurt n Leqbayel, anda bɣun ilin di tmura n ddunit, ad d-fken afud d ameqqran i tilivizyu-agi-nni, ixaṭer neḥwaǧ-itt, ass-agi-nni tuɣal c'est une nécessité, ad tt-id-iniɣ s tefransist, c'est une nécessité absolue. Les médias, celui qui n'a pas de télévision au jour d'aujourd'hui ne peut pas avancer ni dans son combat, ni dans son quotidien. Imdanen, ma yella ur k-d-slin ara berra, kcem-asen s axxam, in-asen d acu tebɣiḍ ad tiliḍ, s tilivizyu tzemreḍ ad d-telliḍ allen. Ɣef wayagi ad d-ssegriɣ s yiwen wawal, ad d-iniɣ afus deg ufus, Taqbaylit TV ad d-tlal, wa tidir, wa tili. Tanemmirt.